Leitung mun tuamtuam ah om Khazih Jesu sungah u le nau, nu le pa, lawm le gual, nungak tangval, a kuamah ciat Jesu Khazih min tawh Worldwide Evangelism Mission panin ah hong nohset ung. Tuni kong tangko nop uh le Jesu min tawh kong zot nop uh, kong thacial nop uh thu in Malaysia ah March kha panin April, May kha thum sung Zomite bulphuh in gupkhiatna thu tangko ding, Zomite bekah ciangtan loin minam dang tuamtuamte tungah zong gupkhiatna thu i tangko theihza tangko dingin a diakdiak khangno, lia le tang, nungak tangval Jesu Khazih sungah khamangthang it a vei-a a kipia nong om zawh uh leh cih hong zawn hong cial nuam hi ung. Nungak tangvalte bek hi loin nupi papite zong sia i hi a, sia lo i hi zongin Jesu min tawh khamangthang it a vei-a laina a Malaysia om i Zomipihte tungah gupkhiatna thu a tangko nuam a kipia zo peuhpeuh zong hong zawn ung. Topa na semkhawm ni. Kha buh atna ah, kha an atna pawi ah atkhawm ni cih hong tangko nuam hi ung. Hih thu pen a diakdiakin ah Malaysia ah ei Zomi 20,000 le 30,000 kikal bang om dingin ki-ummawh a, tampi takte Jesu sungah a nungta Khristian mihoih mahmah zong hi-in, tua bangmah in ah tampi takte pen lamgei lampam ah zu le sa tawh puk nilne in ah om nading inn le lo giah nading zong nei loin zu le va bangin hawkguam sung peuh lamgei dainawl peuh ah zana zukham kawmin khua zong phawk le phawk loh thuahin lamgei lampam ah a ihmu nilnel zong tampi om hi. Hawkguam sung nangawn ah a giak zong om hi. Nektawm ding nei loin guk le lak nangawn a khutkhial zong om tuak hi. Zu le sa a kham manun a khutkhial kiukiu zong om tuak hi. Midang tunga khutkhial, unau sunga khutkhial, zi le ta tunga khutkhial a tuamtuam zong om tuak hi. Jesu Khazih a neih loh manun le nei phial mah ta le zong nuntak khuasak kha sungah picin loh manin lamgei lampam a tunga ahih kei le nasep silbawl ngah zo loin nektawm dawntawm ding zong a neih loh manun ah lungkham sinkim Zomi tul tampi tak mah Malaysia Kuala Lumpur khuapi le a gam sungah om lai hi. Tuate itna, veina, lainatna tawh thu ngen ngenin a kum a kha banga thu ka nget khit tak ciangin ka lungsim sungah tukum 2026 March kha panin April, May kha thum sung a ut Topa sapmi Zomipihte le minam dangte i kha zong a veikhawm khamangthang itna, veina, lainatna a nei peuhpeuh nasem silbawl khawm in ah Malaysia kituahin Kuala Lumpur bulphuh in gupkhiatna thu tangko in khamangthang zong khawm leng cih ka lungsim sungah hong suah luat manin tuma kha nih kha thum lai-in tuntunna, gengenna ah gen theih bangin genin tuni in a diakdiakin ah a lunglut khempeuh in ah zak theih nadingin hong tangko hi ung. Hih laitakah Reverend ordination ngah le ngah loh kul lo, pilna siamna a niam a sang ciangtan om lo, pau le ham siam le siam loh bangmah ciangtan om lo. Jesu Khazih itin khamangthang a vei a laina peuhpeuh a piangthak a kha tawh a om ahih nak leh Jesu min tawh semkhawm dingin hong zawn hi ung. A ni ding pen February 28 ni-in Malaysia Kuala Lumpur ah kituah leng February 28, February kha bei ni 28, Sani ni kigin ni tawh kituak ding hi. March ni 1 panin ah March kha bei dong thu sinkhawm, ki-ap khawm, thu ngen khawm ding hi hang. Tua laitak a thusinna hong neihpih dingin Canada panin ah Mangkangte nupa kop khat naseppih ngei ahi Scott le Harley Dalton te nupa hi ding a, Topa'n le masak le ko nupa zong Siamah Man Neu le kei zong hi ding hi. March kha sung tua bangin ah thusin khopna, ki-ap khopna, thunget khopna i neih khit ciangin April le May kha nih sung Kuala Lumpur bulphuh in Malaysia gam sung i tun zawhzawhna, i ban zawhzawhna ah a pawl a pawl in kikhen ahi zongin, a mimal in pai ahi zongin, a hunteh vaihawm ni in Zomi muh peuhpeuh kiangah gupkhiatna thu tangko ding hi hang. May kha bei ciangin tawlngakna hun nei ding hang a, June kha ni 1 ni, nipi khuavak ni tawh kituak in cin, sangkah ni 1 ni tawh kituak in cin, June kha ni 1 ni in vaidang thudang om kei le ei omna gam le lei ciat, khua le tui ciat zuan kik ding hi hang. June ni 1 ni ciah kik ni, February 28 zin tun ni, March khabup sung thungetna, ki-apna le thusin khopna, April le May gupkhiat lungdamna thu tuntunna banbanna ah kongpua pialin pusuak khia in amau om omna ah biakinn hong tung ngei lote ei amau kiang va tung a, amau kiang va zuan a, lamgei lampam a omte itna tawh va ngawngkawi in, hawkguam sung a tung phial om le zong itna tawh va phong ding hang a, lainatna tawh a kalsuan nuam peuhpeuh kalsuan khawm, na sem khawm ding hi hang. Kei bang hih thu ka nget ciangin khat veivei ka khitui luang thei hi. Itna le veina, lainatna a nei peuhpeuh kuan khawm ni. Kei bang ka paipaina ah Jesu hangin i mipi sapihten zong hong it hong ngai uh cin vua, pulpit tungah hun zong pia zelzel in, necktie tawh puantung silh tawh limtakin kithawi in Topa kammal ka pulak hun tam simsim om a ka lungdam hi. Tua leuleu ciangin a ka lungsim sungah necktie le puantung silhte, taihkhedapte bulh ka sawm kei a, Malaysia pen khualum mahmah ahih manin ah puanak vantawng, T-shirt, sport shirt khat peuh silh lelin, nisa mahmah ahih manin ah nang lukhu khat khuh in, guah zong tam thei ahih manin ah kawl lukhu khat kengin, khe tawh paina zong tam zaw ding ahih manin, pheituam tom, pheituam sing short phente teng in, lampai khedap bulh in, gupkhiat lungdamna thutangkona laidal note, gospel leaflet, Kawlpau in weisa i cihte ruksaih sungah pua in, tuithawl khat le sut an tawh, lampai khedap tawh pai hiathiat dingin a ngaihsun hi mai hing. Tua dingin nungak tangvalte hong kithawi un. Nupi papite zong na man theih vua le hong kithawi un. Kha thum sitset nong kipiak zawh vua le lungdam mahmah ding hang a, kha thum hun a ngah lo a kipia zo lo i om le zong kha nih, kha khat, kha nih le lang, kha khat le lang, kal khat kal nih bek ahi zongin, veina lainatna a nei peuhpeuh no kipiak zawh tantan hong kipia unla, Topa buh ante min khin kuai zo ta ahih manin va at khawm, va kai khawm ding hi hang. Topa in thupha hong pia hen. Sum le pai tawh kisai in ah, tua kipanin na zak phet un a lunglutte in thu ngenin na ki-ap unla, no le no i passport, visa kisamte visa na vaihawm pah semsem in, ciah le kuan no omna gam khua le tui ciat panin Kuala Lumpur, Malaysia, ciah le kuan vanlengsap no le no a ding thu ngenin ah hong kisik tawm un. Malaysia Kuala Lumpur khuapi bulphuh in kha thum i tam sungin thu ngen ding hang a, i neih bangbang kaikhawm in i nek bangbang nekhawm ding hi hang. Tua dingin thu a kingen ngen khin hi a, a zenzen in ah pek nih pek khat a pai ding tei taleng a pai thei lo kei sum le pai tawh hong ding ning, thu na na ngetsak ning a ci i om uh leh zong den ciangin Zaksakna sum piak nading zong hong gen ding hi ung. Van man, nek le dawn, motor sap, bus sap, taxi sapte a kipan a tuamtuamte bangzah bei ding cih tu laitakin a cian lianin i gen theih nai loh hangin US dollar 20,000 bang bei dingin i lamen a, mi pen a tawm pen 30, a tam pen 50 dingin ciangtan hi phot hi. Tua ahih manin mihing 50 a tam pen in kha thum i nek ding i dawn ding le khuasung i vakna motor sap, bus sap dingin a kigawm US dollar 20,000 bang a kizek thei tam maw ci-a i ngaihsut laitak hi. Na lungsim sungah Kha Siangtho in na hong sep a, dollar 100, 200, pek nih pek khat, ei omna gam sum ciat tawh ahi zongin pia nuam ing, kihel nuam ing na ci uh leh zong den ciangin a gam a gam, a kuam a kuamin piak nading, thuzaksak nading mun nauten hong tangko lai ding hi. Thudang ladang tampi takte nusia in khamangthang a zong dingin Topan Zomi kuamah ciat hong lawng, Kha Siangtho in thu hong genin ah kalsuan khawm ni. Vantung i tun ciangin i kham lukhu ding Topan hong pia ding hi. Lungdam, Topa thupha.